Ṃōttan wa ko an mej ej kaṇe rōttan ñan āne eo an Blimen. Jab drum. Drum ko an mej ej ko. Aolep men eṃōj aircon, solar freezer, fuel ko adeañ ko, joñan ṇe drum. Ekwe, āinwōt ṃōttan wōt fuel ko im ededeḷọk. Kōrā MKK rej kōṃṃan bōd. Ekwe. Koṃ iaan pād ilo Facebook? Leḷọk in ta. Aolep iien. Ekwe eṃṃan, epeḷḷọk ubōd bwe ekwe aolep ṃweiuk. Jeraaṃṃan. Ekwe. Wa jab in waan Edwin Bulus. Ewōr PA ko kaṇe juon katten. Aolep wa kar rōttan ñan mejej. An round up. Kōḷap an wōn wa eo. Paul Kelen ke. Kelen ke jeje. Wōj jej. Iññā ikar wōr jeje etan. Wa ṇe Ritan. Wa iien ḷọk waan Paul Kelen ke? Oi. Eñin me ejjeḷọk jeje ie. Oi. E, maroñ. Ritan ḷeeṇ. Ole. Mej bwijin wōt bwe mejej. Juon uo. Wōj jej, bar waan mejej men ṇe. Aolep wa ṇe waan mejej. Etan? Waiver ñan wa ṇe. Kain ḷe waiver. Juon pepa kwōj jain ilo kwōj ejjeḷọk. Ejjeḷọk an bar pepa. Ña iñak, ña ij jab iñak kōn waiver, ij jab ba ñan kōj. An ḷōṃaro bok. Ḷōṃaro bok. O. Ekwe, jenaaj kepaak er. Eo, men eo aorōk ṇe ren tōpar āne eo. Ḷe, ie, ṃōn ba jerata ḷapḷap. Ekwe, ṃōttan wōt fuel kaṇ āne eñ. Ebōkḷọk. Bud Light ke ta? Bud Light, Bud Light. Ekwe, ḷe bro. Ekwe. E, jerbal ko kein juon āne in. Iọkwe, iọkwe. Iọkwe. Kwōlo kōṃṃan in kaṇe wōt. Tōpin ij ej. Ekwe. Obrak ṇe ippān wūjooj in Mājej. Bar jet ko bar. Jeṇe, ne? Ej jeṇe. Ekwe eñin ej program an Jorge 2021. Ekwe, jaje ijo.